Simplifya u-7x udibanise u-10 to the second power. Into yokuqala ekufanele ndinibonise yona yinto engafanelanga niyenze. Kukhona into elula umntu onofuna ukuyenza, u-7x mhlawumbi squared plus 10 squared. Le nto ayikho right, i-wrong. I-wrong, akufanelanga uyenze ngolu hlobo. Into oyenzayo ngoku kukucinga ukubana uno-7x umultiplaye ngo-10 uyiskwerishe loo nto. Loo nto ibizoba ngu-7x squared umphindaphinde ngo-10 squared. Asiphindaphindi apha, siyadibanisa. So asinokwazi uziskwerisha ezi terms zoyi-two. Yonke le nto lena irongo, akufanelanga siyenze ngolu hlobo. Ndizanibonisa uba kutheni uba irongo. Fanele sisikhumbuze ukubana u-7x umdibanise no-10 squared iyafana loo nto nokuthi 7x umdibanise no-10 umdibanise no-7x umdibanise no-10. Yiyo loo nto ithethayo ngo-squared. Siyayiphindaphinda kabini, siphindaphinda isiqu sayo kabini. If uyenza kayi-1 uzawuba no-7x eyi-1 plus 10 qha. So ngoko ke sizawuziphindaphinda ezi zinto zombini. Singasebenzisa u-FOIL okanye singenza i-distributive method. Make siyijonge ngohlobo lokubana ke yi-special case, sizawusebenzisa izinto ebesizifundile kwii-videos eziphelileyo. Make siyijonge ngolu hlobo ke, sino-a plus b squared, ayingo-a squared plus b squared. Le nto ithetha u-a plus b squared, I mean a plus b. Ngoku singasebenzisa i-distributive property, u-a plus a, u-a times a lowana, a umphindaphinda ngo-a plus b, singaphinda sidistribute u-a no-b, plus b simphindaphinde ngo-a plus b. U-a squared lalowa plus ab plus u-b simphindaphinde ngo-a, ngo-ab iyafana nalaa nto naleyana, plus b simphindaphinde ngo-b ibe ngu-b squared. Ezi zinto ezi ziyafana, zi-add term, zi-like terms, so singazidibanisa. Izosinika u-2ab, a squared plus 2ab simdibanise no-b squared. Into apha efanele siyiqonde okanye i-pattern, xa sino-ab squared, loo nto isinika u-a squared plus 2 times i-product yezi number zoyi-2 plus b squared. Apha sino-7x simdibanise no-10 squared. Loo nto izofana nokuthi 7x squared plus u-2 umphindaphinde ngo-7x plus times 10 umdibanise no-10 squared. Ngoko ke umehluko kule answer naleya, sinezi terms zisesiphakathini apha ebesinozilibala uba besenze ngolo hlobo irongo senze phaa phezulu, and loo nto ivela xa umultiplya zonke ezi combinations. Xa siyisimplifyayo ke le nto, u-7x squared, 7 squared ngu-7 times 7 ngu-49 times x squared. Xa simphindaphinda ngale product u-2 umphindaphinda ngo-7 times 10 ngu-14 times 10 ngu-140, sibekela x phana. Emva koko sidibanise u-10 squared, sidibanise u-10, u-100. Sigqibile njalo ke.